Frer e ser an Kris, bonzour. E bann ser, frer de tou par, mo salie zot tou dan le nom de Zezi. E bienveni dan nou reynion, aleluya. E mo remersie Lesegner ankor enn fwa pou lokazion ki li donn nou, pou nou kapav ansam, nou kapav partaz laparol de Die, kot la zot kapav resevwar e atann de grann soz de lapar de Die. Aleluya. Les nou dir mersi Segner pou tou seki li ete, pou tou seki li'nn fer. Aleluya. Les nou glorifie Zezi Kris, Zezi Kris resisite, Zezi Kris glorifie, e Zezi Kris ki abit odedan de nou, ki avek nou e ki pou azir atraver de nou par so Lespri Sin. Aleluya. Gran Sintespri, to le bienveni parmi nou. Nou kont lor twa, nou atann de twa, Segner, ankor se matin. Mo le aprann depann totalman lor twa, Segner, parski mo kone ki par momem mo pa pou kapav fer nanye. Me mo kone ki avek twa, Segner mon Die, aleluya, nou pou kapav akonplir de grann soz, aleluya. Nou dir twa mersi. Mersi pou lavi, mersi pou lafors, mersi pou lenerzi, mersi pou lonksion ki to'nn met dan nou lavi se matin. Mersi pou to prezans, Segner mon Die, ki deza, Segner, anvayir, Segner mon Die, sak fami, Segner, sak mezon, mon Die, aleluya. To prezans ki dan nou lavi, Segner, to avek nou, to an nou, e to le manifeste tomem. Akoz samem, Segner, se matin, nou ouver nou leker, Segner, a to prezans, Segner. Manifeste twa, Segner. Manifeste twa, gran Die. Manifeste twa, gran Sintespri. Aleluya. Dan sak leker, dan sak panse, Segner. Vizit sakenn, Segner mon Die, kelkeswa landrwa kot zot ete, Segner. Oh, nou donn twa glwar, Segner, parski nou kone to enn Die ki pa konn okenn limit. Aleluya. Gran Sintespri, se twa sa lafors azisant, aleluya, ki pe manifeste. Nou dir twa mersi. Mersi, Segner. Mersi, Segner, pou to parol, Segner. Mersi pou bann leker, Segner, ki to'nn deza prepare, ki bann bon terin, Segner, ki pou resevwar, Segner, set parol avek zwa, avek amour, avek douser. Parski set parol ena lakapasite, Segner, pou gerir, Segner, bann lekor, pou sov bann zam, Segner mon Die, pou transform bann lavi. Nou soumet noumem, Segner, a twa se matin. Nou soumet nou volonte a to volonte, Segner mon Die. Fer de nou seki twa to le, Segner mon Die. E se matin, mo demann twa koz atraver de mwa, Segner. Manifeste tomem, Segner mon Die. Revel tomem se matin a mwa e a sak personn, Segner mon Die, ki pe ekoute, ki pou resevwar, Segner, to parol. Aleluya. Mersi, Segner. Mersi, mon Die. Aleluya. Gran Sintespri, aleluya. Azir, Segner. Azir, Segner. Mersi pou to lonksion, Segner. Mersi pou to pwisans ki pe manifeste deza, Segner. Mersi pou to dife, Segner. Mersi pou to divan ki pe kontign soufle, Segner. Mersi pou to delo, Segner, ki pou lav bann leker, Segner mon Die. Gloire à toi. Gloire à toi, Saint-Esprit. Gloire à toi, Saint-Esprit. Gloire à toi, Saint-Esprit. Aleluya. Oria rababa shedi brente de bede kede bede shara baba weda. Londa ramana gada bedi gidi kede bede kede bede skrenta rababa wedi breda. Yara mana sika rabadi yede bede skrenta raba sede bede kede bede skredi breda. Londa ramana gada bedi kre. Nou loue twa parski tomem Lalfa, tomem Lomega, aleluya. Akoz samem nou donn twa glwar. Akoz samem nou egzalte twa. Akoz samem nou rekonet to souverennte, Segner, to bonte, to fidelite, Segner mon Die. Nou rekonet to grander, Segner mon Die, to mazeste, Segner, aleluya. Nou imilie noumem devan twa, Segner. Nou rekonet, Segner, ki twa sel e Die, ki or de twa, il n'y a personne. Aleluya. Aleluya. To le sel Die ki mars avek ton pep. Oh, ki koz atraver de ton pep, Segner mon Die. Aleluya. Ki manifeste tomem, Segner, dan lavi de ton pep. Nou dir twa mersi. Mersi de seki nou enn pep apar, Segner mon Die. Enn pep, Segner mon Die, ki to'nn swazir, ki to'nn etabli, Segner, pou glorifie to nom. Nou loue twa, Segner. Nou elev to nom, Zezi. Nou elev to nom, Zezi. To nom tousel, Segner. E to nom li odesi de tou nom. Devan to nom, tou zenou bizin flesir e tout lang bizin konfese ke Zezi Kris e Segner, a la glwar de Die le Per. Aleluya. E se matin, Segner mon Die, nou komande mintnan mem ki laser li fer silans. Nou komann bann lekor pou res eveye dan laprezans de Die. Aleluya. E nou amenn tou bann panse kaptif a lobeisans de Kris. Nou ranvers tou bann fo rezonnman, tou bann oter ki pou rod eleve kont lakonesans de Die. Nou loue twa, Segner. Nou loue twa, Segner. To anvway to parol la, e to parol li geri, Segner mon Die. Oh, to parol li kour a tout vites. Aleluya. E se matin, momem, mo tir tou baryer, tou limit ki mo kapav mete, Segner. E mo tien, Segner, mo permet twa azir. Mo permet twa azir, to touse, Segner, to touse, Segner mon Die, to tous bann leker, Segner, to transform bann lavi, o Die. Alelouya, alelouya, gloire à toi, Seigneur. Merci, Seigneur, merci, mon Dieu, alelouya. E se matin, ankor enn fwa, mo pe aport zot laparol de Die, e li vreman enn gran privilez sa. Kiksoz ki zame mo ti atann, mo ti pou atann, parski nou pa kone ki ti pou arive, ki sa bann kiksoz la ti pou arive. E mersi Segner. Se bann nouvel experyans sa ki nou pe fer avek Lesegner, alelouya. E atraver Segner, alelouya, seki to'nn donn nou, bann mwayin ki to'nn donn nou, ki nou pe servi, e to nom li pou et glorifie. E se matin, mo pou koz lor le konsey de Die. Konsey ki Bondie inn donn nou. Ki konsey Bondie inn donn nou? Alor, nou pou ouver nou Labib, seki ena so Labib, li ouver so Labib, se dan Deteronom, le chapitre 4 et le verset 9. Alelouya. Alelouya, gloire à toi, Jésus. La, Bondie, li pe koz avek so pep. Zot kone, dan Deteronom, Deteronom ve dir repetision, e ena bann kiksoz ki li pou repete e ki linn deza dir e ki linn repete ladan. E mem dan Deteronom mem, kot li ti dir avek Zozie, hein, tan ki li pou viv, personn pa pou kapav tenir devan li. E se matin, mo pou lir zis verse 9. Li dir koumsa, li dir: Seulement, prends garde à toi et veille attentivement sur ton âme tous les jours de ta vie, de peur que tu n'oublies les choses que tes yeux ont vues et qu'elles ne sortent de ton cœur. Enseigne-les à tes enfants et aux enfants de tes enfants. Isi, laparol de Die pe dir nou, hein, Die pe dir, ena kiksoz ki li pe dir, li pe koz a sakenn parmi nou, hein, li dir nou, prends garde à toi. Savedir, mwa, mo bizin pran gard a mwa. Sakenn li pran gard a limem, hein. Li pran gard a limem, kifer, hein, e li dir osi ki nou vey atantivman lor nou. Nou bizin vey atantivman lor nou nam. E nou tou kone ki nou nam, Labib dir nou ki nou finn et, nou an trwa parti, espri, am e lekor. Nou lespri, kouma nou tou kone, e plizier fwa zot tande, ki nou lespri, li resisite. Kan la nou aksepte Zezi Kris dan nou lavi kom Sover e Segner, se ki nou lespri ki ti mor, ki ti separe avek Die, nou lespri finn resisite. Vedir nou lespri finn gagn lavi de Die, nou lespri finn vinn vi, hein, e nou ena lanatir de Die, nou ena lapanse de Die, nou ena lonksion, pwisans, lafwa de Die, tou bann bon kiksoz e tou bann don spiritiel, li rezid dan nou lespri. Alor, seki nou lespri, nou pena okenn problem avek nou lespri. Lediab, li pa abit dan nou lespri, li. Me li travay dan nou nam. E nou nam, se le centre de nou personalite. Dan nou nam, nou ena nou panse, nou rezonnman, nou santiman, nou lemosion, nou lafeksion, nou volonte, nou bann dezir. E dan nou nam, seki se, epi nou ena nou lekor. Alor, dapre laparol de Die, nou bizin viv par nou lespri. E nou lespri, li bizin dominn lor nou nam e dominn lor nou lekor. Me seki nou trouve, seki se nou lam ki dominn lor nou lekor, olie ki nou lespri, nou permet nou lespri, hein, dominn lor nou nam e dominn lor nou lekor. Alor li dir, seulement prends garde à toi et veille attentivement sur ton âme tous les jours de ta vie, de peur que tu n'oublies les choses que tes yeux ont vues et qu'elles ne sortent de ton cœur. Enseigne-les à tes enfants et aux enfants de tes enfants. Alor, sa, dapre laparol de Die, seki si nou pa viv, nou pa vey lor nou nam atantivman, seki nou pou kapav bliye bann kiksoz ki Bondie finn fer dan nou lavi. Bann bon kiksoz ki nou trouve, nou kapav bliye li, e li kapav, sa bann kiksoz la, non, se pa Die ki fer sa, e pa Satan osi ki fer sa, se, hein, noumem. Par seki nou trouve, par seki nou pe viv, nou kapav sorti andeor seki Bondie inn fer dan nou lavi. Nou kapav bliye bann bienfe de Die. Labib dir nou, napa bliye bann bienfe de Die. Hein? E okontrer, dir nou, kan nou pou konte, le nonb li pou telman gran. Alor, seki, si nou pa vey lor nou nam, seki, hein, e li pa dir zis enn sel zour sa, hein, pa zis pou lane, non, hein, tou le zour de nou lavi. Sa se nou responsabilite. Nou responsabilite pou vey lor nou nam, e vey lor nou nam vedir nou fer, nou vey lor seki nou trouve, vey lor seki nou tande, napa aksepte ninport kwa ki se swa ki nou trouve, ki nou tande, parski kifer, li pou tir nou, li pou etouf laparol de Die, hein, li pou anpes laparol de Die port so bann fri dan nou lavi. E kan nou pa les, kan nou pa permet nou lespri dominn lor nou nam, hein, se nou nam ki pou dominn lor nou lekor, e lerla mem zot pou trouve ki ena bann kiksoz negatif, bann kiksoz negatif ki arive dan nou lavi. Alor, nou bizin ena enn nam geri, enn nam delivre, e tousala, kan la nou vey lor nou nam toulezour. Pa enn sel fwa kan nou aksepte Zezi ki nou fer sa. Me depi nou konn Zezi, e ninport konbien lane ki zot pe mars avek Zezi, seki toulezour sa responsabilite la li lor nou sa. Alor, seki lemo atantivman vedir, hein, nou fer atansion, hein, e avek swin, hein, nou pran swin, nou pran swin, nou vey lor nou nam, nou pran swin, nou pa les nanye, nanye kontaminn nou nam. E li enn konsantrasion volonter, kot la nou permet nou panse, li konsantre lor seki Die finn dir. Alor, Bondie finn dir boukou kiksoz, Bondie finn dir. Bondie, Labib dir nou koumsa, de seki kan nou ne de nouvo, nou vinn enn nouvel kreatir an Zezi Kris, nou bizin panse e nou bizin viv. Nou bizin pous nou nam e permet nou nam, hein, pou viv kouma enn nouvel kreatir. Enn nouvel kreatir, seki Labib dir nou, nouvel kreatir, seki nou pa viv avek bann ansienn manier, nou pa koz kouma nou ti pe koze lontan, me Labib dir nou osi ki le rasete, zot ena enn fason pou koze. Hein? Enn rasete, li pa koz kouma li anvi. Li pa fer seki li anvi. Me li bizin, so lavi, li bizin dirize, kontrole par laparol de Die. Alor, si Die dir nou pran gard, hein, pran gard vedir, hein, nou bizin vinn nou prop gardien. Nou bizin vey lor noumem, vey lor nou, pou ki nou kapav viv enn lavi kouma Bondie inn demann nou, seki nou bizin vey lor nou nam, e nou nam li, li pou degaz, kan nou vey lor nou nam, li pou degaz bann bon kiksoz lor nou lekor. Leta de nou nam, li determinn nou lasante, li determinn nou konportman, li determinn fason ki nou resevwar laparol de Die. Parski nou nam li, li pou fer an tou tan bann kiksoz kontrer, kontrer a seki Lespri demann nou. Akoz samem Labib dir nou koumsa, nou mars par lafwa e non par lavi. Nou nam li, li pou fer nou mars par lavi. Labib dir nou koumsa, nou mars, nou pa viv selon laser, me nou viv selon Lespri, par Lespri, vedir nou les nou et dirize, kontrole par nou lespri. Alor, seki, si nou viv dapre nou nam, si nou pa donn latansion a seki laparol de Die dir, si nou pa pran swin de notre âme, seki nou pou ena enn nam ki malad. E enn nam ki malad pou ena selman bann move kiksoz ki pou sorti atraver de nou labous, atraver nou lizie, dan nou konportman, e dan mem fason ki nou pou ekout laparol de Die, parski kifer, nou nam li, li revolte a seki Lespri dir. Li revolte a seki laparol de Die dir. Labib dir nou krwar e nou pou trouv laglwar de Die. Me nou nam pa pou dir nou sa, nou bizin trouve, apre lerla nou krwar. Me nou nam, li pou fer an tou tan lekontrer. Lekontrer seki nou lespri pou fer, e li pou obliz nou lekor pou obeir a seki li pe dir. Alor, akoz samem Labib, mo pou relir li ankor, hein, li dir koumsa, selman pran gard, hein, pran gard, pran gard, veye, hein, vey, li dir pran gard a twa. Savedir sakenn li bizin pran gard so lam. Mo pa kapav pran gard, vey lor lam mo kamarad, mo pa kapav, parski mo pa kone ki pase dan li. Non, mo kapav konseye, e se matin, seki nou pe fer, seki nou anvi kontign viv dan sa lavi de triyonf. Alor, se bann kiksoz ki nou pe tire. Lasemenn dernier, nou trouve ki, hein, nou ena enn lennmi, lennmi se lediab la. Me la osi, li lennmi de notre âme. Hein, le diable, c'est l'ennemi de notre âme. Hein, se li, li pa'nn kapav anpes nou, li pa'nn kapav anpes nou konn Zezi, me li pou fer tou pou devie nou de sa lavwa ki Die inn demann nou. Hein, li pou anpes nou vey lor nou, hein, li pou anpes nou repans a bann bienfe, hein, li pou anpes nou dir e fer seki bizin fer, dapre seki laparol de Die dir. Alor, seki kan la, Labib dir nou koumsa, selman prends garde à toi et veille attentivement sur ton âme tous les jours de ta vie, de peur. Hein, seki vedir, ena enn posibilite ki nou kapav bliye bann kiksoz ki Die finn fer. Hein, bann kiksoz ki nou lizie finn trouve, bann mirak la. Nou trouve boukou dimoun sa, Bondie finn fer mirak dan zot lavi, me seki zot bliye, zot bliye, zot bliye seki Bondie finn fer, hein, zot bliye, e zot mars dapre seki zot pe resanti, hein, dapre seki lediab pe montre zot, dapre seki lezot dimoun pe dir. Alor, nou, nou responsabilite, seki nou bizin vey atantivman. Pa anler, anler, non, avek atansion, avek swin, hein, nou konsantre lor seki parol Bondie. Akoz samem Labib dir nou, médite la parole de Dieu jour et nuit. Kouma nou pou kapav gard nou lam? Se kan la nou médite la parole de Dieu. E médite la parole de Dieu, nou kapav, kot nou ete, nou kapav médite la parole de Dieu. Kot nou ete, nou kapav pans les bienfaits de Dieu. Kot nou ete, nou kapav panse e trouv bann bon kiksoz pe ariv dan nou lavi. Alor, seki nou, nou bizin aprann kontrol nou lam, nou bizin pran gard, nou, nou bizin vinn nou bann prop sirveyan, nou, nou bizin vinn nou bann prop gardien, afin ki nou pa devie, afin ki nou pa rat a seki Bondie inn dir e nou pa bliye seki Bondie inn dir. Parski rapel zot, nou, antan ki paran, hein, seki nou bizin ansegn nou zanfan. Nou bizin rakont zot seki Die inn fer dan nou lavi. Mem de tan a ot, nou bizin rapel zot, hein, zot kapav poz, bann zanfan pa pou kone zot, hein, kifer nou, nou ti dan tel relizion, kifer nou vinn sa, hein, akoz samem ki zot swiv, letan nou zanfan, si nou pa explik zot, zot pou krwar ki lamars avek Zezi, se enn lot relizion, se enn relizion ki nou rantre. Alor, zot viv zot lavi, enn lavi normal, zot vinn legliz ansam avek nou, hein, nou dir zot lir laparol de Die, zot lir laparol de Die, e lakoz samem parfwa, seki zot pa fer enn vre rankont avek Bondie. E nou trouv sa, bann sitiasion la, seki kan enn kikenn ki li ne dan enn fami kretien, hein, seki li pe swiv li, pou li, se enn lot relizion ki li pe swiv li. Me nou, nou bizin rakont li, hein, parey kouma lepep d'Israel, hein, zot ti bizin rakonte kouma zot sorti an Ezip, kifer, ki'nn arive, kouma zot inn al dan dezer, kouma Bondie inn tir zot dan lame de Faraon, kouma inn ekart Lamer Rouz. Me nou, nou bizin rapel, nou bizin montre nou bann zanfan, hein, rapel zot ki nou ti pe fer tel zafer, tel zafer ki pa ti bon, ki Bondie pa ti aprouve. Me mintnan, seki letan ki enn zour nou finn rankontre sa Zezi la, bann dimoun inn temwagn nou laparol de Die, kot la nou'nn aksepte Zezi Kris, e kot Zezi Kris mintnan, li'nn vinn nou Sover, nou Segner, e seki, se pa enn lot relizion ki nou finn rantre, me se enn semin. Hein, Labib dir nou, Zezi Kris dir koumsa, "Momem le chemin, la vérité et la vie." Momem laport. E tou dimoun ki bizin rantre, tou dimoun ki pou rant dan le royaume de Dieu, li bizin pas par Zezi. Amen. Alor, nou, nou bizin vey atantivman. E dan Proverb, le chapitre 4, li pou donn nou enn lot kiksoz ankor ki li pou dir nou. Alelouya. Proverb, le chapitre 4, li pou donn nou plis detay ankor. Li dir koumsa, verse 20, li dir nou, "Mon fils, sois attentif à mes paroles. Prête l'oreille à mes discours, qu'ils ne s'éloignent pas de tes yeux, garde-les dans le fond de ton cœur, car c'est la vie pour ceux qui le trouvent, c'est la santé pour tout leur corps. Garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie. Epi li pou verse 24, zot kapav kontign lir. Nou trouve ki se laparol de Die. Kan Bondie pe dir koumsa, pran gard, vey atantivman lor to nam tou le zour de to lavi, se parski li dir nou, se ki se laparol de Die. Nou bizin vey, kouma nou pou vey, kouma nou pou vey lor nou atantivman, se kan nou diriz nou lavi dapre laparol de Die. Kouma mo dir zot, se ki nou lespri, li bien dispoze, li. Nou lespri, li pena okenn problem, li. Me se nou nam, se nou ki bizin diriz nou panse, diriz nou lemosion, diriz nou lafeksion, pa les nou kontrole par nou lafeksion, pa les nou dirize par seki nou, nou anvi konpran e seki nou, nou anvi fer. Non, nou pa les nou volonte, nou pa fer nou kat volonte, hein, kouma nou dir avek bann zanfan, hein, fode pa ki zot fer zot kat volonte, alor sa. Hein, seki non, nou pret lorey a laparol de Die. Li dir koumsa, mon fils, sois attentif, prête l'oreille à mes paroles, hein. Nou bizin pret lorey a laparol de Die. Toulezour Bondie koze. Toulezour Bondie koze. Toulezour Bondie koze. E plis ki Bondie koze toulezour, seki nou, nou bizin pret lorey. Nou pe gagn lokazion pou ekout laparol de Die. Boukou mesaz pe delivre sak zour. Fode pa li vinn enn labitid mintnan. Zot kone nou tann boukou kiksoz. Boukou nouvel nou pe tande, hein, boukou nouvel pe tande, me sa ne ve pa dir ki nou pe gard tou sa bann nouvel la dan nou lavi. Hein? Asterla sa bann nouvel la, nou pa bizin donn latansion ki bizin. Nou resevwar linformasion, me nou pa bizin pret lorey, nou pa bizin donn nou latansion, parski kifer, li pa pe amenn bon kiksoz dan nou nam sa, hein? Non, li pa pe amenn bon kiksoz dan nou nam sa. Okontrer, si nou pret lorey a seki nou pe tande, nou pou sorti. Hein? Sa bann zafer ki nou pe tande la, seki li pou etouf laparol de Die. Li dir koumsa, verse 21, dir nou, qu'il ne s'éloigne pas de tes yeux. Alor, nou, eski nou pou marse Labib, kouma plizier fwa nou tann sa, eski nou pou marse avek nou Labib la devan nou, kot nou ale? Non. Hein, seki dan nou panse, hein, nou fer bann imaz, hein, bann imaz lor seki Bondie finn dir, kouma nou bizin viv, kouma nou bizin marse, ki promes li finn fer nou. Hein, nou bizin medit lor seki nou panse, nou lizie, li brake lor seki laparol de Die finn dir. E li pou dir nou sa, garde-les dans le fond de ton cœur. Hein, dans le fond. Zot kone, nou tann boukou, boukou parol nou tande, boukou mesaz nou pe tande. Boukou mesaz. Me la osi, si nou pa fer atansion, li pou vinn bann mesaz parmi dot mesaz. Alor, seki fode pa li vinn koumsa. Si nou pa pret lorey, nou pa donn latansion a seki Bondie pe dir atraver so parol, parski dan so parol ena bann konsey, e se matin mo pe dir zot seki, hein, le konsey de Die sa. Ki konsey Bondie donn nou? Li dir nou koumsa, nou bizin atantif a so parol, nou bizin pret lorey a so bann diskour. Dir ki sa bann parol la, li pa elwagn de nou lizie, garde-les dans le fond de nou leker. Alor sa, parol Bondie, nou pa zis resevwar li dan nou latet. Non. Se vre, nou bizin nou lintelizans pou nou konpran, me nou bizin aplik osi nou lintelizans spiritiel ki pou ed nou par Lesintespri, ki pou explik nou, ki pou ansegn nou seki nou bizin konpran, e Lesintespri ki pou ed nou pou nou gard sa dan profon nou leker, parski kan la nou demann li ed nou, li pou ed nou. Alor, seki li dir koumsa, verse 22, li dir nou, car c'est la vie pour ceux qui le trouvent. Seki kan la nou gagn konesans, kan la nou persevwar, kan la nou fer lexperyans avek laparol de Die, mo pa pou kapav sit zot tou verse. Mo pa pou kapav sit zot tou verse parski li telman nonbre, nou pa pou fini zordi. Alor, zot kone ki verse, ki bann verse ki Bondie inn koz avek zot. Zot kone, hein, zot kone. Alor, seki, letan nou medite, letan nou medit lor sa parol la, parol la, li pa pou res dan nou latet, li. Non, nou pa pou konn li de memwar, nou, me li pou desann. Li pou desann dan nou leker. E Lesintespri pou li azir dan nou lavi, li pa pou al servi bann parol andeor li. Li pou servi bann parol ki deza existe dan nou leker. Akoz samem ki Labib dir nou koumsa, gard nou leker plis ki tou bann lezot kiksoz. Garde ton cœur plus que toute autre chose la. Hein, mo pou lir sa verse la la. Li dir koumsa, verse 22 dir nou, car c'est la vie pour ceux qui le trouvent, hein, et c'est la santé pour tout leur corps. Alor, tan ki nou pou tenir nou nam, nou pou obliz li obeir a laparol de Die, parski nou ena sa kapasite la. Hein? Dizon nou pe gagn enn douler, hein? Nou pe gagn douler, se ki douler la, li kapav kontigne li. Me nou, letan nou aksepte sa douler la, nou nam pou dir nou vrem. E lerla letan nou nam pou dir nou vrem, hein, se ki vrem to pe gagn douler, li kominik sa a nou lekor, e nou lekor li aksepte sa li, se ki, parski enn douler, si nou aksepte li, kouma nou pou aksepte li? Dan nou panse ki nou aksepte li. Nou aksepte li dan nou panse, e dan nou panse, se ki li pou transfer lor nou lekor vremem. Parfwa nou dir koumsa, lontan nou pa gagn sa, hein, e toutswit apre, vrem nou santi nou pe gagn sa sintom ki nou ti gagne avan la. Kifer? Parski atraver nou panse ki kominike, hein, parski nou panse trouv dan nou nam, se ki li kominik sa dan nou lekor. E nou lekor, li, si nou pa refiz bann panse ki nou nam finn donn nou la, se ki nou lekor li pou aksepte sa, e lerla mem ki nou pou trouv sitiasion li agrave. Nou pou trouv seki nou finn dir, nou finn panse, e nou pou koz li. Nou pa pou kapav res trankil, nou pou koz li. Hein? Nou pou koz li. E kan nou pou koz li, se ki lerla mem ki li afekte plis nou lekor. Me nou, laparol de Die dir nou, verse 23 dir nou, li dir, garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui vient la source de la vie. Kan la li pe koz leker, li pe koz nou lam. Hein? Li pe koz nou lam. Me selman nou, nou pli abitie avek sa zafer, hein, nou leker. E mo leker fer mal. E to'nn fer tel zafer. Me laparol de Die, nou resevwar li avek nou leker. De tou nou leker. Avek kouma laparol de Die dir nou, avek enn leker bon e onet. E kan nou resevwar sa parol la de tout notre cœur, nou resevwar li avek fwa, nou resevwar li avek zwa, se ki li prodwir lavi dan nou. Si zot pou trouve dan parabol du semeur, hein, ena parol ki tom dan bann leker, hein, kot la ena bann pikan, ena bann rons, ena bann zepinn, ena tou bann kiksoz move, ena laparol de Die tom lor ros, e nou pou trouve ki li pa port okenn fri. Me kan sa parol la, li tom dan nou leker, enn leker netwaye, enn leker prop, hein, kan li pe koz later, ki reprezant nou lam, nou leker, hein, se ki bann parol la, li pou port so bann fri dan nou lavi. Alor, seki sa parol la pe dir nou, hein, se ki kan la nou pran konsiderasion, hein, nou donn latansion, nou gard sa parol ki Die finn dir nou la, hein, dans les meurtrissures de Jésus-Christ, hein, nou fini geri, nou medit lor la, nou pans lor la, e kouma enn sitiasion arive, se vre, se vre ki sitiasion la, li la, me selman nou, douler la, maladi la, sirkonstans la, li enn verite. Me larealite, se laparol de Die. Hein? Lor sak sitiasion, Die ena enn parol ki li finn fini done. Alor, nou, nou bizin pran letan, hein, anrisi nou avek laparol de Die, permet Lesintespri revel nou, parski se li ki finn ekrir laparol de Die, e li, li pou ansegn nou, hein, e lerla, kan nou pou get lasitiasion, hein, se ki nou pa pou trouv li kouma ninport kisannla ki pe trouv li, me nou pou trouv li avek lizie lafwa. Nou pa pou trouv ladefet, me nou pou trouv larepons. Larepons. Nou pa pou konsider, e lerla, si nou aksepte li avek nou lam, se ki enn sitiasion negatif arive, se ki nou aksepte li avek nou lam, lediab li pou rant ladan li. Li, li pe veye, nou ti trouve ladernie fwa, li koumadir enn lion rizisan, li pe rode, li pe rode e gete kisannla ki li pou kapav gagne, pou li kapav devore. Alor, si laparol de Die, li pa anrasine dan nou leker, si nou pa gard laparol de Die dan pli profon de nou leker, se ki li pou vini e li pou vinn sedwir nou par so bann mansonz la. Bann mansonz la, toulezour li koz avek nou. Toulezour li koz avek nou. Parey kouma li ti koz avek Eve, Dieu a-t-il réellement dit? Avek nou osi, li pou vinn dir, li pa pou vinn koz sa parey, me nou, nou pou dir, vre, mo'nn tann sa, hein, laparol de Die pe dir tel zafer koumsa, me selman mo pa pe trouv sa pe realize dan mo lavi, mwa. Mo pe trouv lekontrer, olie ki sitiasion la, li pe sanze, mwa, mo pe trouv li pe anpire. Kisannla, ki lavwa ki pe koze? Se nou nam ki pe dir sa. Me nou lespri, Labib dir nou, nou lespri, li pozitif. Li pozitif. Hein? Nou lespri, li pena dout dan nou lespri. Me se dan nou nam ki ena le dout. Se dan nou nam ki ena lakrint. Se dan nou nam ki traka reste. Me zot pou trouve ki, mo pou relir Proverb 4, verse 20, dir, "Mon fils, sois attentif à mes paroles." Hein? Prête l'oreille à mes discours, qu'ils ne s'éloignent pas de tes yeux, garde-les dans le fond de ton cœur. Laparol de Die, li bizin grave. Lontan, lontan, kan nou ti fek konverti, nou ti servi sa parol la. Segner, mo ouver mo leker devan twa, Segner mon Die. Grav to parol dan mo leker. Se bann lapriyer ki nou ti fer lontan sa. E li pa ti move, hein. Parski kifer, parol la bizin grave lor latab de nou leker. Parol la pa zis dan nou latet, nou pa rezone lor parol la, me li bizin, si nou anvi ki parol la vinn lavi, hein, nou bizin grav li dan pli profon de nou leker. Li dir koumsa, e se lerla ki li pou vinn lasante pou nou lekor. Alor, zot pou trouve ki, la osi, lediab li enn manter, li. Kan enn sitiasion arive, se ki, kouma nou krwar dan so parol, li fer li vinn enn realite. Me kan la, nou deside, nou dir non, nou pa pou krwar dan to parol la, me nou krwar dan seki Bondie inn dir, e lerla nou pou trouv lasitiasion li sanze. Hein, verse 23 dir nou, "Garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie." Seki ve dir, dan nou leker, ena bann bon kiksoz. Hein? Si nou leker li enn bon terin, se ki pou ena bann bon kiksoz, hein, ki pase, hein? Lavi ki pou manifeste. Hein? Nou tann lepaster dir, lavi li detrir. Ki lavi? Hein? Parol la, li vinn lavi. Laparol de Die, li espri e vi. E li vinn lavi. Kan la nou medit lor la, nou pans lor la, nou gard li, nou vey lor la, nou pa les na. Zot kone enn labourer, seki Labib dir nou, li atann pasiaman le zour de sa rekolt la. Me pandan ki li pe atann, li pa res trankil, li. Li pe aroze, li pe netwaye, li pe tir bann move zerb, e li met bann epouvantay pou ki bann zwazo pa vinn detrir so plantasion. Hein? Alor, nou, nou leker, Labib dir li kouma enn terin, seki nou bizin vey lor la, lasemans de Die linn plante, seki li pa zis plante, me nou bizin aroz li. Nou aroz li par lapriyer, nou aroz li par nou konfesion, nou aroz li par lameditasion de laparol de Die, e nou les li pouse. Nou loue Lesegner, nou ador Lesegner, e nou donn li glwar, nou konfes sa parol la, nou montre ki parol ki Bondie finn dir ena pli linportans. Lerla mem ki parol la li pou vinn lavi. Lerla mem ki gerizon li pou zerme dan nou lekor. Alor, li dir koumsa, garde ton cœur, seki ve dir nou bizin protez nou leker, napa les nanye rant dan nou leker. Me ladan nou pou trouve ki, lerla, sa lavi la, ki ete lavi? Lavi se nou pou devlope, nou pou grandi, hein, nou pou port bann fri. E sa, se kelkesoz ki lediab napa kontan touzour, napa kontan ditou sa. Li pa kontan kan nou port bann fri, li pa kontan li. Li, li kontan li ki nou viv dapre seki li, li pe dir nou. Nou viv, nou nam, li le gard nou nam dan sa leta de maladi, de defet. E nou, nou trouve, mo'nn dir o komansman, seki se nou lespri ki bizin dominn lor nou nam, e nou nam li pou dominn lor nou lekor, seki lerla mem ki nou lavi, li pou enn lavi epanoui. Nou lavi, li pou enn lavi ki pe port boukou de fri. Lerla mem ki, seki nou pe gete, seki sa lavi trionfant la, se pa enn zour, de zour sa, hein. Li bizin kontinie. Alor, ki nou pe fer? Nou pe tir tou seki ena, tou seki reste, toulezour, toulezour, nou vey lor nou nam toulezour de nou lavi. Seki ve dir, kouma enn zafer arive, seki fode pa ki nou aksepte li. Ou'nn leve gramatin, enn sitiasion leve, pa kone ki pase dan lakaz, ant mari, fam, zanfan, paran, anfin, pa kone ankor ki ena, ankor, zot kone. Hein, seki lediab, li, so travay, li anvi, koumadir, tir ou, parski dan ou leker ki ena lape, ki ena lazwa. Se dan ou leker ki ou kapav manifeste lapasians, laperseverans. Alor, li, li pou vini, li, pou li, li kre enn sitiasion, kouma ou aksepte sa sitiasion la, li rant ladan e li kontign le travay. Seki vedir, si kouma ou somey inn kase, hein, ou pa'nn gagn letan priye, enn sirkonstans arive, ou zourne inn fini gate ou. Akoz samem ki Labib dir nou, nou bizin devans loror. Nou bizin leve, hein, leve, priye, donn premie plas Bondie e les li remet nou lazourne, remet noumem, remet nou fami, hein, dan lame de Die, afin ki lediab napa gagn lokazion pou li fer seki li anvi. Me kan, asterla, kan se ou'nn leve boner, ou'nn priye, ou'nn prepar ou lazourne, tou zafer, eski dapre ou, li pa pou kre bann sirkonstans? Li pou kre bann sirkonstans, me nou nam inn fini afirmi, hein, e li pa kapav, li pa pou kapav fer nou krwar dan so bann mansonz. Lediab toulezour li azir avek mansonz, toulezour li azir avek so bann riz. Alor, akoz samem ti mama ou kapav de bonn imer, e ti mama ou limer inn sanze. Ena enn kantik lontan, hein, toujours de bonne humeur. Parfwa, li pa touzour de bonn imer, imer la sanze, hein, d'un moment à l'autre, li sanze, hein, nou mars dapre bann sirkonstans, sa se leta de nou nam ki malad. Leta de nou nam ki, hein, asterla, nou ena enn kapasite. Ena kiksoz ki move dan nou lavi, hein, nou kapav deside pou sanze. Asterla pa bizin personn dir ou sa. Non, ou mem ou kone. Ou kone ki kiksoz ki pa bon, hein? Mwa, lontan, mo ti enn kikenn siseptib la. Hein? Ben, pou wi, pou non, anplis de sa, kaprisiez, sa, ben, li mars ansam. E timidite, li rant ladan. Hein? Laont, li rant ladan. Alor, tou kiksoz. Alor, mwa, mo ti res lor ladefansiv, mwa. Akoz samem ki kamarad mem, mo pa ti ena, mwa. Hein? E mo dir mersi Segner de seki, atraver mesaz gerizon de lam, seki mo'nn trouv mwa, hein, delivre e pe kontigne delivre. Zot kone nou delivre nou, me ena bann sirkonstans ki arive ki si nou pa veye, hein, bann kiksoz negatif li pou manifeste dan nou lavi. Alor nou, nou deside pou amenn enn lavi trionfant. Nou deside pou viv, hein, kouma lapot Pol dir, nou plis ke vinker par celui qui nous a aimés. Hein, zot pou trouve ki lapot Pol la, mo pa kone si mo ti dir, lir sa lot fwa dan Romin 8, li koz la, hein, boukou sirkonstans inn ariv li dan so lavi. Me li pa'nn konsider sa bann sirkonstans la, li'nn kontign so lavi, hein, so lespri inn kontigne dominn lor so nam, lor so lekor, e lerla mem apre li dir, en toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Nou trouve ki se Die ki fer nou trionfe. Alor, ki nou bizin fer? Nou bizin kont lor so lagras. Nou bizin kont lor so lespri e permet laparol de Die fer travay ki bizin dan nou lavi. L'homme ne vivra pas. Sa osi dan Deteronom, li dir sa. Epi Zezi Kris, li osi, li dir sa, hein, dan le Nouveau Testament. Li dir, l'homme, zot pou trouve ki lediab, li vinn tant Zezi Kris, hein, lor laparol de Die. Lediab, li vinn tant nou lor laparol de Die. Li, Dieu l'a-t-il réellement dit? Hein? Zis pou tir ou dan leta kot ou ete e pou amenn nou sou so kontrol. Me nou, mintnan, mo krwar nou pe konpran. E nou bizin kontign pli konpran, afermi nou leker, hein, dan laparol de Die, afin ki nanye napa ebranl nou lafwa. Zot kone, si nou lam li pa dan leta ki bizin, seki nou pa pou kapav exers lafwa. Ou kapav tann sipa konbien mesaz lor lafwa, me si ou nam, ou pa amenn li dan kondision ki bizin, ou pa vey lor ou nam, seki ou pa pou kapav exers lafwa. Parski lafwa, kinport ki sitiasion ki ou ete, ou bizin mintenir lor laparol de Die. E lafwa, seki ou bizin ena enn aksion ki koresponn a seki ou pe dir. Se vre ou pe gagn douler, me seki laparol de Die dir, ou mintenir lor la, e ou bizin leve marse. Ou pa kontign res lor lili, non. Mankman, pa mankman, seki ou kontign krwar ki d'enn moman a lot, Die pou pourvwar a ou bann bezwin. E kan ou fer koumsa, vedir ou pe gard ou lam dan leta ki bizin, me tandis ki si ou koumans plengne, ou koumans mirmire, hein, seki, hein, ou pou koumans dir kot pou gagn sa, kouma pou fer sa, seki ou pou abat. E letan ou abat, seki lafwa li pa pou marse. Amen. Alor, mo krwar nou bann kikenn ki ekout mem mesaz, e nou krwar ki nou pe konpran e nou pou kontign konpran, e dan nou panse, dan nou limazinasion, seki nou nepli trouv defet, me nou trouv laglwar de Die. Nou koz souvan laglwar de Die. Laglwar de Die, kot laglwar de Die manifeste, seki ena lavi, ena devlopman, delo sanze vinn divin, hein? E mor resisite, bann sitiasion li transforme, alor nou ena sa kapasite pou fer sa la. Me nou pou trouve ki, nou ti trouve lasemenn dernier, seki lediab ki ete li, li enn sedikter, li enn manter. E nou pou trouve ki li, li pou pous nou. Si ou mars dapre ou lam, hein, si ou mars dapre, les nou dir, dapre seki ou resanti, dapre seki ou trouve, seki, hein, ou pa pou met laparol de Die an pratik. Non. Ki Matie dir? Matie 11, ki li dir nou, verse 28, dir nou, ki Zezi finn dir, hein, nou dir, ki Zezi finn dir? Dir, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Me zot pou trouve ki, dan lepase, nou'nn fer li, hein, dan lepase, nou'nn fer li, me apre, nou'nn realize ki nou pa pe fer nou dibien kan la nou viv dan lazitasion. Me nou pou trouve ki lediab, li pou fer tou, li pou fer tou, si ou pa, kouma mo dir sa? Si ou pa, ou mem ou pa andirsi ou leker kont bann sitiasion, seki ou pou trouv ou tom dan bann sitiasion, olie ki Zezi Kris, letan li'nn dir, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, hein, et chargés, et je vous donnerai du repos. » Nou, lerla, nou lam pou fer nou tann, hein, to dan bann sitiasion, be se koumsa ki to bizin reazir. Hein? To bizin pran kont seki pe pase tou otour de twa. Seki lediab, li pou fer nou pran bann sitiasion negatif, met li an pratik, olie ki nou met laparol de Die an pratik. Dakor? Alor, par ki mwayin ki li servi, ki kiksoz ki li servi pou li fer sa, mo krwar pli boukou dimoun, li gagn boukou dimoun ladan, hein, boukou dimoun li gagne, hein, seki li gagn nou par traka. Trakase pou enn wi, trakase pou enn non. Pena traka si, nou pans traka. E aster lot dimoun pa koz traka, li pou dir, mo strese. Samem ki dan labous dimoun. Mo strese. Mo strese par sa sitiasion. Mo strese par sa. Hein, le stress, le stress, le stress. Alor, le stress, le stress, li pou amenn nou dan bann leta bien ba. Alor, ki traka li fer dan nou lavi, hein? Ki traka li fer dan nou lavi? Kan Zezi finn dir, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés », hein? Le traka, li, li pou amenn nou dan lafatig. E zot kone, ena lespri fatig. Hein? Ou kapav trakase, apre lerla, ou repran ou, ou dir, « Non, mo pa pou les mwa trakase, non. Mo pa pou les mwa trakase, non. Hein? Mo pou reazir. » Hein? Me ena dimoun, li non. Letan li'nn trakase, li kontign res dan trakase, hein? E li pa rode. Letan ou rod ankouraz li si, li dir ou, be ou pa pe konpran. Hein? Ou pa dan mo plas, ou. Si ou ti dan mo plas, ou ti pou konpran. Ah ben, se vre, nou pa dan plas enn dimoun, me selman, nou, nou la pou ankouraz bann dimoun pou sorti dan leta ki zot ete. Alor, ki traka li fer, hein? Traka, olie, li pran plas repo. Olie ki nou repoze an Zezi Kris, nou repoz, nou sante, hein, nou sante, mo pas par dife, mo pa pou brile, mo pas par delo, mo pa pou nwaye, hein, mo res dan lape, hein, mo res dan le repo. Me dan bann sitiasion difisil, nou reaksion li inportan. Kouma nou reazir? Kouma nou reazir? Eski nou bliye seki laparol de Die inn dir? Kot la Bondie inn dir nou, vey atantivman lor nou nam. Eski nou pe veye? Bann kestion ki nou bizin poz nou sa. Eski nou pe veye? Hein? Eski Bondie inn dir nou, kan nou dan problem, nou bizin tom dan bann lazitasion? Alor, ki lazitasion e ki traka li aporte dan nou lavi? Traka, li etouf laparol de Die. Traka, li pou etouf laparol de Die dan ou lavi. Li pou anpes laparol de Die port so bann fri. E li pou aport dekourazman dan ou lavi. E lediab, li, kan li trouv nou azir koumsa, li pou kontan, li tre kontan. Li tre kontan, malgre li pena lazwa, li, hein, me li satisfer li, hein, parski kifer, li'nn resi amenn nou dan leta. Alor, ki traka fer dan nou lavi, li fer nou plegne, nou zemir, hein, li amenn nou dan bann soufrans, dan bann douler. Traka, li met nou lam, hein, kan nou trakase, ena langwas. Parfwa, ena bann dimoun pou dir nou koumsa, mo santi enn ne dan mo lagorz. Mo santi, kouma dir, enn pwa lor mo lestoma. Mo santi enn lourder a linteryer de mwa. Kifer? Parski traka, li pou aport langwas dan ou lavi. Traka, li pou fer ou rant dan bann troub. Ou leker pou trouble. Hein, laparol de Die dir nou, Zezi Kris pou dir, "Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi." Hein, nou, lekontrer ki nou fer. Alor, mo krwar inn ler. Hein, traka, li fer nou rant dan bann troub. Traka, li fer nou ena enn latet fatige. Traka, li pou sekwe nou. Li sekwe nou lemosion. Traka, li sekwe nou. Zot kone parti ki pli afekte dan nou nam, se nou lemosion. Kouma nou trakase, lerla mem leker bat vit vit. Hein? Nou gagn so, nou transpire. La, mo pe transpire akoz fer so. Mo pe transpire parski mo pe sekwe par traka, non. Hein? Se ki fer so, mo pe transpire, la, se otre soz. Me li pou fer nou gagn bann transpirasion frwad. Traka, li pou fer nou, hein, degoute, nou degoute. Telman nou fer fas bann sitiasion, hein, li fer nou degoute, e lediab pou fer nou ena linpresion koumsi zame nou pa pou sorti. Kouma dir, nou fini pou nou kont, nou. Non, Labib pa'nn dir nou sa. Alor, ki nou bizin fer, nou? Nou bizin reazir. Nou bizin reazir dapre laparol de Die. Nou bizin koz avek nou nam. Bondie pa'nn apel mwa pou viv dan sa kondision la. Bondie, li ena enn plan. So plan, se pa enn plan de maler, me li prepar enn lavenir e de lesperans pou mwa. Dan Ezai 30, verse 15, li dir nou, "C'est dans la tranquillité et le repos que sera votre salut." Sali, hein, seki inplik sali, nou tou kone ki sa mo sali la, ena gerizon, delivrans, viktwar, prosperite, prezervasion, tou seki nou bizin de bon. E lediab, li, li anvi tir nou ladan. Nou pa pe koz lediab, lediab, me nou viv avek so bann aksion, hein. Ladernie fwa nou koze, se ki nou bizin kone ki nou ena enn lennmi. Nou bizin kone ki lediab se lennmi de notre âme. Hein? Li, li la pou desevwar nou, li la pou tir nou dan plan Bondie, li la pou amenn tou sort kalite sitiasion, hein, parski si ou'nn aksepte traka, tou sort kalite, kouma mo pe dir zot la, hein, si ou'nn aksepte traka, ou'nn trakase lor enn sitiasion, ou pou trouv lezot kiksoz, ou pou trouv lezot. Epi pou ariv enn moman kot ou'nn abitie viv dan traka, ki li pou vinn enn zafer normal. E kan li vinn enn zafer normal dan ou lavi, be se ki laparol de Die pa pou ena plas, laparol de Die li pou etoufe, lafwa, ou pa pou kapav opere dan lafwa, e lerla mem ki tou sa bann zafer negatif la, li pou arive, li pou pourswiv ou. Hein? Nou, nou bizin deside. Hein? Swazir dan ki nou deside pou nou viv. Eski nou deside pou viv dan lekalm, ouswa nou kontign viv dan lazitasion? Eski nou pou kontign viv dan lakonfians, fer konfians Bondie, gard nou vey atantivman lor nou nam tou le zour de nou lavi? Eski nou pou fer sa, ou nou pou kontigne a fer seki lediab pe dir? Parfwa nou dir, non, mwa, mo pa obeir Satan, me toulezour nou obeir Satan. Toulezour nou obeir li. Nou obeir li. Kot bizin pa ankoler, nou ankoler. Kot bizin tris. E traka, li aport tristes osi, parski kifer, ou pe lite dan lavi, ou pa pe kapav sorti ladan, alor li aport enn tristes. Aster, seki terib, seki ena dimoun, li, li pe fer fas a enn sitiasion, me seki li pou rod led. Me tandi ki ena dimoun, non. Ena dimoun, li pa pou rod led, li. Hein? Me li res ladan, me letan li res ladan, hein, so sitiasion li anpire, e lerla ki nou pou trouv li fer, li pou, hein, li pou abandone. Li abandone. Li pa pou enn konbatan, li, li pa pou enn trionfan, hein, kikenn ki pe trionfe, li. Non, seki li pou enn kikenn ki abandone. Alor, napa les ou tom bien ba. Si ou trouv ou dan bann sitiasion, ayo, mwa, mo dir ou sa, mo touletan trakase, me mwa, mo touletan, mo strese, tansion monte, bese, hein? Non, deside zordi. Zordi se ou zour. Hein? Zordi se ou zour. Hein? Zordi pa mardi, akoz sa se ou zour. Non, se ou moman. Hein? Se ou letan pou sorti dan sa bann lesklavaz. Sa se lesklavaz. Lediab, li pou amenn nou dan so lesklavaz. Me tandi ki laparol de Die, li pou liber ou. Li pou liber ou. Alor sa, pa les ou res dan lesklavaz, celui qui le Fils a affranchi, li pou et reelman lib. Alor, les nou viv dan sa liberte la. Les nou reazir dapre laparol de Die. Hein? Le plan de Die pou nou, se ki nou viv dan lape, se ki nou viv dan lazwa, se ki nou viv dan le repo. Se sa le plan de Die. E nou, se nou tousel ki ena sa kapasite. Nou pa dir, "Ayo Bondie, ed mwa pou sorti ladan." Non, Bondie inn fini pey tou, Zezi Kris inn fini peye li, hein. Par so disan, li inn fini peye pou nou, li. Hein, nou sante, "Zezi, par to disan, to'nn peye pou mwa." Alor sa, les sa parol la vinn enn realite dan ou lavi. Les ou panse ki Zezi Kris inn fini peye pou nou. Zezi Kris inn fini peye pou nou. Hein, Zezi Kris inn fini fer travay ki bizin dan nou lavi. Alor, ena lezot kiksoz ankor ki Bondie finn, ki fatig nou, ki nou bizin sorti ladan. Hein, se ki nou, parmi bann anfan de Die, ou dan ou lavi personel, hein, se ki nou finn, hein, nou les nou ofanse pou enn wi, pou enn non. Nou les nou et blese. E kan enn kikenn li blese, se ki li vinn amer. Hein? Se ki li pou elwagn li de la communion fraternelle. Hein? Ou pou trouv li viv enn kikenn, li malalez dan laprezans de Die. E enn kikenn ki blese pou enn wi, pou enn non, sa osi se enn maladi dan lam sa. Hein? Se ki kan la, ou fasil pou les ou et ofanse. Hein? Ou fasil pou les ou et ofanse. E kan ou inn ofanse, ou santi ou blese. E kan ou blese, ou met ou apar. E kan ou met ou apar, ou koumans vinn amer. E tou seki pa bon, li pou manifeste dan ou lavi. E kan ou dan laprezans de Die, e ou pou trouv lezot pe loue Bondie, pe ador Bondie libreman, e ou lerla, sa osi, ou kapav agase, me kifer li, li pe loue Bondie, kifer mwa, mo pa pe kapav? Non, parski kifer, seki ou'nn aksepte dan ou leker, seki ou'nn permet ou lam aksepte, seki li pou anpes ou loue Bondie, li pou anpes ou ador Bondie, li pou anpes le plan de Die realize. Hein, dimoun, lezot kapav pe mouvwar dan lespri, me ou pa kapav, parski kifer, ou dan laser. Hein? Ena kiksoz, laser li pou revolte avek les choses de l'esprit. Hein, laser li, li pa dakor avek le mouvman de lespri, li pa pou dakor, hein, avek lazwa de Die, hein, me nou mintnan, nou fini konpran sa, seki nou bizin sorti dan sa leta la. Sorti dan sa leta la. Zezi Kris, li fini dir nou, seki, hein, fode pa ki nou pans a bann kiksoz ki pa bon. Fode pa. E dan Ezai 43, verse 18, dir nou, n'a pas pensé aux événements passés et ne considérez plus ce qui est ancien. E enn kikenn ofanse, li pou relev touzour, hein, lontan dir sa, relev bann mor. Li pou relev touzour lepase. Li pou koz touzour seki finn arive. Li pou trouv bann lezot an tor, me li, li pa pou trouv li an tor. Me nou, nou bizin sanz nou latitid. Zot kone, personn pa kapav sanz nou latitid, apar noumem, nou permet Lesintespri. Par noumem, nou pa kapav sanze. Me mo pa kapav fer enn kikenn sanz latitid enn kikenn, mo pa kapav fer li. Hein? Personn pa kapav sanz mo latitid, parski kan mwa, mo'nn deside e mo'nn invit Lesintespri pou sanz mo latitid, sanz mo konportman, pa les mwa, mo ti enn kikenn ofanse mwa, pou enn wi, pou enn non. Hein? Alor, akoz samem ki enn kikenn ki ofanse pou enn wi, pou enn non, li pou res an tou tan sir ladefansiv. Hein? Li pou per pou li et an kontak avek lezot. Li pou per pou partisipe dan ninport kwa ki se swa ki organize. Alor, seki sa ou desizion. Mwa, mo'nn pran desizion. Hein? Mwa, mo ti enn kikenn ki mo pa ti kontan frekant dimoun, me glwar a Die, me seki mintnan, mo antoure avek dimoun. Mo travay, se avek dimoun. E kan dimoun pe fer fas a enn problem, akoz sa, mo konpran li, mo konn li, mo kone dan ki leta li ete. Hein, seki mo pou donn li tou letan, mo pou donn li mo meyer letan, parski kifer mo kone, e seki kan dimoun la sorti, hein, si li, li'nn deside pou li sorti, seki letravay li fer fasilman. Alor, seki, si ou trouv ou enn kikenn ki ofanse, e enn kikenn ki ofanse, seki li pa pou pardonn lezot. Alor, kan ou pa pardone, seki li, bon, ou Bondie pa pou pardonn ou ou bann ofans. Akoz mem ki dan le Notre Père, li pou dir, hein, pardonne-nous nos offenses comme nous, nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Alor, si ou le viv, hein, gagn lexosman de ou lapriyer, hein, enn mank de pardon, li pou anpes nou gagn lexosman de nou lapriyer. Hein, parski Bondie limem li dir, hein, si nou pa pardonn lezom, hein, so bann ofans, Bondie limem li pa pou kapav pardonn nou nou bann ofans. Hein, enn ofans sa, seki li pou akonpagne an tou tan avek enn mank de pardon. Alor, les nou deside se matin. Les nou deside, hein, pou sorti dan sa leta la. Parski sa, li pa pou amenn nou lwin. Nou napa pou fer progre. Nou pa pou kontigne viv dan sa lavi viktoriez la. Non, nou pa pou kapav mem sas demon, parski si demon li kone nou pa pardone, seki li pa pou ale, li, hein? Non. Hein? Le pardon, li enn pwisans, sa. Hein? Se enn lespri deryer le pardon, ena enn pwisans, me enn mank de pardon osi, li ena enn pwisans ki pou anpes ou gagn lexosman de ou lapriyer e pou donn drwa bann demon pou kontign devor ou. Labib dir nou, kan nou pa pardone, nou pou et livre o bouro. Eski ou pou trouv enn bouro vini, hein, kouma bann Romin, bann la, kouma vini avek zot linz, avek zot bann soz ki pou fer ou per? Non. Seki ou pou livre o tourman, seki enn mank de pardon, li aport maladi dan lekor. Li fer ou gagn malad latet. Li fer ou manze pa dizere kouma bizin. Li fer ou gagn konstipasion, hein, e boukou dot kiksoz. E plis sa lazitasion, sa insatisfaksion ki sa aporte la, samem ase pou deranz tou bann sistem. Alor, si nou anvi viv, hein, si nou anvi lavi manifeste dan nou, seki les nou pardonn a tou seki finn ofans nou. Zot kone Zezi Kris, li, linn vinn lor later, linn peye par so disan, linn lav nou de tou pese, linn pardonn nou, e so travay seki linn vini pou geri nou, delivre nou, afin ki nou kapav amenn enn lavi erez, enn lavi beni. Mintnan, le swa li pou ou aster. Gete ki ou pou fer. Personn pa kapav. Zot kone ena bann desizion ki personn pa kapav pran dan ou plas. E seki ou pe sarye dan ou leker, dan ou nam, seki personn pa kone. Me parfwa, nou, dimoun kone par lafason ki ou reazir, par ou konportman, par fason ki ou koze, hein, nou pou kapav resanti ki dan ou ena enn lamertim, dan ou ena enn egrer, dan ou ena bann kiksoz ki vreman, ki ou mem ou pa alez e ou met dimoun mal alez. Alor, le swa, li pou ou, hein, swazir. Swazir lavi afin ki ou viv. Si ou anvi ena enn lekor an bonn e parfet sante, seki les nou depouy nou de tou nou bann move manier. Les nou depouy nou de tou seki napa vinn de Die dan nou lavi. Kouma nou trouve taler la, hein, laparol de Die, nou bizin gard li dan pli profon de nou leker. Nou bizin gard nou leker plis ki tou bann kiksoz. Napa les bann zwazo vini, vinn sem tou seki, hein, lediab li et reprezante kouma bann zwazo ki vini, ki anlev bann semans. Li pa zis anlev bann semans, li plant osi bann kiksoz. Zot trouve bann zwazo natirel dan lemond natirel, seki nou trouv bann zwazo, ena bann plant ki ou pa'nn plante, zot vini, zot plante. Parfwa bann pie, bann fler, parfwa bann lezot zafer, hein? Me lediab, li, so travay, se pou plant bann move semans. Alor, pa donn li sa lokazion la. Barikad ou leker. Barikad ou leker. Se vre, ena bann sitiasion ki vreman, vreman, zot vreman dir, hein. Ena bann blesir ki vreman blesir. Ena bann lofans ki vreman bann lofans, me ou pa kapav, ou, akoz enn kikenn mal azir avek ou, ou perdi tou, ou elwagn de ou lizie tou sa bann bon kiksoz ki Bondie inn fer la, ou anlev de ou leker tou bann bon kiksoz, olie ki ou ena rekonesans, hein, olie ki ou pans a la grandeur de Dieu, olie ki ou pans au sacrifice de Jésus, hein, li tris parfwa, seki nou trouv bann dimoun abandonn legliz, hein, abandonn legliz, abandonn lakominion fraternel, hein, pou bann sinp kiksoz, sa bann sinp kiksoz ki ti kapav regle. Labib dir nou, si nou panse ki kikenn ena kiksoz kont nou, nou al ver li, nou regle li, apre nou fini. Si nou bizin demann pardon, nou demann pardon, fini. Asterla, li pa zis manm de legliz, hein, me dan lafami osi, li parey. Pa marse, koumadir ou pe mars avek enn bonm a retardman, hein, d'enn moman a lot, li pou exploze li. E kan li exploze, li pou fer boukou dega, sa, hein, pou ramas kiksoz, ramas ek lapel, hein, bann miet, hein, pou, kan kiksoz eklate, li ekraze, se kiksoz. Alor, fode pa ki ou ena enn nam ekrabouye. Fode pa ki ou ena enn nam ansorsele. Fode pa ki ou ena enn nam ki tris, ki malad. Non, ou bizin enn, ou nam, li bizin et kom enn zardin aroze. Bizin ena bann bon kiksoz. Ou bizin port bann frwi dign de larepantans. Ou bizin akonplir lavolonte de Die. Hein, pret atansion. Hein, les laparol. Laparol de Die, li pou pouse dan landrwa. Li pa pous lor ros, li, hein. Li pa pous lor enn leker dir, me enn kikenn ki gard lofans, se so leker pou andirsi. Hein? Letan pase, si li kontign res ladan, li pou ena enn leker dir, hein? Li pou ena enn leker dir, li pou dir vizavi bann lezot dimoun. Alor, sanz ou latitid. Sanz ou fason de panse. Ranvers tou bann fo rezonnman. Gete avan ki ou pran bann desizion negatif. Hein, e dekourazman, li pou rantre, hein, dekourazman, li pou rantre. Alor, les larivier Bondie. Les Bondie so larivier. Les so delo se matin lav ou leker, lav ou nam, lav sa panse la, lav sa santiman la ki ena bann move santiman, resantiman vizavi lezot la. E mem arive si ou pe kondann ou mem, hein, si ou pe kondann ou mem. Labib dir nou, si nou konsians li akiz nou, Bondie pli gran ki nou konsians la. E si inn arive ou'nn fer sa bann kiksoz la, pa bizin ou, le bi, se pa pou ou santi ou akize, koumsi dire pe donn ou bann kou. Non. Le bi, se pou sorti ladan. Ou viv enn lavi erez. Ou viv dan le repo. Ou viv dan lape ki Bondie finn donn ou. Zot kone, pou nou viv sa lape ki Die finn donn nou, sa lazwa ki Bondie finn donn nou la, sa inn kout li so lavi, sa. Inn kout li separasion avek Die. Labib dir nou, a Getsemane, li ti angwase. Hein, so transpirasion ti vinn kouma bann grimo de san. Hein, tousala akoz limanite e akoz nou, nou osi nou ti ansam avek li, afin ki zordi nou kapav amenn enn lavi de resisite, enn lavi gloriez, enn lavi ki pe repann, kouma laparol de Die dir, partou kot nou ale, nou pe repann lavi. Nou pe repann lavi, nou pa pe repann lamor, hein? Enn dimoun ki kaprisiez, enn dimoun ki, mo pa kone mwa, so lemosion, pa so, dimoun pa pou anvi koz avek li. Ou fer dimoun frir ou. Me kan tandi ou les ou et geri dan ou lemosion, dan ou lafeksion, dan ou volonte, sa volonte ki pa le soumet a Die la, seki pli li devan Die. Hein? Kouma David dir, ki enn lespri de bonn volonte, li sezi mwa. Hein? Nou leker, nou lam, li inportan. E kan la, nou lam, li pe soumet a laparol de Die, nou lekor osi, li pou soumet, li pou aksepte. Li pou aksepte laparol de gerizon. Li pou aksepte parol de viktwar. Li pou, lerla, nou lespri, li pou kapav kontrol nou nam, li pou kapav kontrol nou lekor, e nou pa pou mars selon laser, nou pou mars par Lespri. Pa les letan pase, parski ou pou regrete, hein, bann kiksoz ki, la, li pou vreman, li pou regretab, parski kifer, si ou'nn aksepte pandan sipa konbien lane viv, ena dimoun napa le pardone, hein. Ena dimoun napa le sorti dan bann sitiasion, parski sa kiksoz ki bann lezot dimoun inn fer zot la, li tro dir, li tro grav, li tro profon, seki zot prefer mars avek sa, lite, detrir zot mem, olie ki zot les Lesintespri liber zot de sa bann move kiksoz la. Alor, nou, nou kapav sorti. Nou pa bann kikenn san espwar. Ena enn semin sorti pou sakenn parmi nou. Nou kapav permet Lesintespri. Lesintespri, li pa abandonn ou, li. Lesintespri, li pa'nn kit ou lavi la, li, non. Lesintespri pa kapav azir. Hein, Lesintespri, li kapav dan nou, me parfwa nou, nou blok li, nou anpes li azir par seki nou garde dan nou lavi. Hein, nou ena bann lide fix, alor demolir sa bann lide fix la, demolir sa bann fo rezonnman la, permet Lesintespri azir. Lesintespri ena boukou kiksoz, boukou kiksoz ki ena pou li rezerve pou nou. Boukou mirak Bondie inn rezerve pou nou. Hein, o nivo nou lasante, nou ena drwa pou viv dan lekor geri. Nou ena drwa pou viv anpe, nou ena drwa pou viv dan lazwa nou. Me selman, kisannla ki blok nou? Se vre, ena lediab, me laplipar ditan, se noumem ki reziste. Hein, nou bann kikenn ki teti, non, nou viv dan bann lantetman. Me non, nou bizin sorti ladan, briz nou lorgey. Hein, sas sa demon lorgey la. Hein, sa bann santiman ki lezot pou dir la. Non, les lezot dir seki anvi, me ou ki bizin lape, ou ki bizin viv dan lazwa. Lazwa la, eski linn ale? Non, li etoufe. Lape la, eski linn ale? Bondie inn anlev so lape? Non, se ou ki finn etouf sa lape la par bann move kiksoz ki ou'nn garde dan ou santiman, dan ou lemosion, dan ou lafeksion, dan ou volonte, ou bann dezir, dan ou panse, bann panse ki ou fer, hein, demolir sa bann forteres la se matin. Alelouya. Le plan de Dieu, li bizin realize dan nou lavi. Zot kone Zezi Kris pe retourne biento, nou pa kone konbien tan, me pandan ki nou pe atann ki Zezi Kris retourne, ena boukou sitiasion ki nou pe fer fas. Get nou ti krwar nou pe fini dan konfinnman, be nou retrouv nou ankor dan konfinnman, hein? Enn mwa li long sa, hein? Enn mwa li long sa pou ou pa kapav al dan prezans Bondie, ou pa pe zwenn ou bann ser, ou bann frer, ou pa pe kapav, ou bann aktivite, ou pa pe kapav fer li, hein? Tou kiksoz ou sou enn presion. Aster la, nou deza sou enn presion, aster si oumem ou remet ou sou enn presion, la ou lavi li pou vinn katastrofik. Alor, Bondie pa'nn apel ou pou viv koumsa, non. Sorti, sorti, degaz ou, hein, degaz ou du filet de l'oiseleur, hein, viv sa lavi ki Bondie inn donn ou la, e pardonn seki bizin pardone, hein, pardonn seki bizin pardone, hein, kinport ki profonder lofans la ete, ou sinpleman imilie ou e pardone, e pardone ve dir bliye. Pardone ve dir bliye. Bliye bann lofans sa. Parski tou seki nou garde, li pou aport sesres dan nou lavi. Nou lavi, li pou vinn kouma enn dezer. Hein? Bann soley ki lediab pou anvwaye, li bril tou bann fri, li bril tou bann fler, e li anpes nou, hein, epanwir dan lavi. Alor, seki nou, nou bizin aksepte laparol de Die avek enn bon leker. E se matin, mo pa pe prezant mwa kom meyer ki zot. Non, mwa, mo'nn fer fas sa bann sitiasion la. Krwar mwa, mo'nn fer fas boukou. Si ena pou rann temwagnaz kot Bondie inn tir mwa, kot li'nn amenn mwa, e si ou anvi reisi, ou bizin mor a oumem. Mor a oumem. E viv pou Zezi. E kan ou mor a oumem, ou pa pou santi ki lezot pe fer ou. Ninport ki kote, ki ou dan ou travay, ninport dan lakaz, ninport ki dir ou, parski enn dimoun mor, li pa santi nanye, li. Non, ou kras lor li si li pa pou kone sa ou pe kras lor li, ou zet li dan enn kwin si li pa kone, me nou bizin mor a noumem. Hein? Alor, met oumem lor lotel Bondie. Vire tourne, nou pou dir sa mem. Met oumem lor lotel Bondie. Refiz tou sa ki lediab inn mete dan ou lavi. Hein? Refiz, hein, pou konpromet oumem, hein, e ou les ou relase, hein, dan ou lamars avek Zezi. Hein, kouma lapot Pol pou dir, hein, zot ti pe bien, zot ti pe bien marse, ki'nn arive? Ki'nn arive? Kisannla ki finn ansorsel zot? Pa les ou et ansorsele par ninport kwa ki se swa. Hein? Ou pa pardonn enn dimoun, dimoun la pa kone si ou pa pardonn li. Li pe viv bien, li pe viv so lavi ou. Se ou ki pe nwir ou. Alor, nou pa si bet ke sa pou les lediab anbet nou, hein, pou fer nou krwar dan so bann mansonz, non. E li, so plan, se ki anpes ou pou kontign dan sa lavi de triyonf la. Anpes ou pou zwir sa lavi la. Hein? Anpes ou nam pou vinn kouma enn zardin aroze. Se sa promes Bondie. Hein? Nou nam li kouma enn zardin aroze. Enn zardin aroze, se ki ena fler, e si dan enn zardin ena fler, nou pou gagn tou sort kalite fler, hein, zoli fler, e Si enn zardin ki plant legim, ou legim pa pou sek, me ou pou gagn bann legim fre. Alor, ki kalite fri ou le porte, se ou ki deside. Se ou ki deside. Alor, Die, li touzour a ou kote. Die pa finn abandonn ou. Zezi Kris, so sakrifis, li pa anvin dan ou lavi, me so sakrifis, li touzour an operasion, hein, se li le sauveur de votre âme. Hein, li le sauveur de notre âme. Alor, les le sauveur de notre âme fer travay ki li bizin. Labib dir nou, l'âme est dans le sang. La vie est dans le sang. Alor, les le sang de Jésus-Christ redonn lavi dan sa lam ki ti pe soufer la. Lasoufrans, refiz li, defet, refize, hein, mank de pardon, sorti ladan, pardonn lezot, beni lezot. Labib dir nou pardone. Labib dir nou oubliye bann ofans. Labib dir nou pa trakase, pa inkiet nou, hein, me faites connaître à Dieu vos besoins. Alor, ou kone ki bezwin, ou kone kisannla, ki ou pe sarye dan ou leker. Ou kone ki soufrans ena dan ou leker. Hein? Sak dimoun li fer fas enn sitiasion, hein? Me selman bann demon pena, kouma mo dir sa, bann demon pa fer preferans li. Sannla non, mo pa pou donn li sa. Non, sak dimoun fer fas bann sitiasion. Pa get bann dimoun par laparans, me ena bann kikenn ki pe, si ou trouv zot pe kontign gard lazwa, pe kontign opere dan Lespri, Lesintespri pe manifeste dan zot lavi, se parski zot pa'nn tenir kont seki lediab pe fer. Kouma Zezi Kris dir, san tenir kont, si li ti tenir kont, pa ti pou ena rezireksion. Alor, si ou kontign tenir kont, rezireksion pa pou ena. Me se pou ena lamor. Lamor se bann kiksoz ki pena fri. Lamor se bann kiksoz ki dezagreab dan ou lavi, ki anpes ou fer bann progre. Alor, le choix, fer le bon choix. Swazir pou les sa lasours de vi la manifeste. Hein? Garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui vient la source, la source de la vie. Dir, car c'est la vie pour ceux qui le trouvent, hein. Garde dans ton cœur. Ki pou garde dan nou leker? Gard bann bon kiksoz ki Bondie finn dir lor nou. Gard so bann promes. Gard bann parol kan la li koz avek nou, hein, kan tou ti va bien, hein, ena bann parol ki Bondie inn koz avek ou. Rapel a ou memwar, rapel a ou souvenir, bann bon parol, bann revelasion, e mem bann profesi ki Die finn donn nou, hein. E mem kan ou pe lir Labib, Labib se enn liv de profesi, seki ena bann parol ki'nn koz ar ou direkteman. Ale reserse, ena bann parol ki dan ou Labib ou'nn souligne, hein, bann kiksoz ki letan ou'nn lir, hein, finn tous ou leker, me apre kan ou'nn konsider, hein, kouma Pier ti konsider, kan li ti dir Zezi, li vinn avek li mars lor delo, me tan ki li ti marse, so lizie ti lor Zezi, abe, li ti marse lor delo. Delo la pa ti vinn laglas, me ti delo. Me kan li tir so lizie lor Zezi, hein, lerla ki inn al trouve ki ena divan, ki ena delo, hein, lerla mem ki li koumans koule. Alor, si ou osi ou'nn trouv ou pe koumans koule, hein, Zezi li la. So lame li etandi ver ou. Hein, so lame, parey kouma li dir Pier, "Viens", hein, avek ou osi li pe dir, "Viens", kinport ki nom ou apele, hein, be, li dir avek Pier, avek ou osi, li pe dir, "Viens." So lame li etandi, hein, seki glorie, seki Die, so lame li touzour tandi ver ou. Pou tir ou. Set fwa le zis li tonbe, me Die li relev li. Alor, e dan Mise li dir, "Napa rezwir twa." Se ou kapav dir sa, hein? Seki, "Napa rezwir twa, mo lennmi, si mo'nn tonbe, mo pe releve, mwa." E kan ou releve, ou leve avek plis dasirans e ou fer fraka dan kan Satan. Alor, napa dekouraze, napa kontign zemir, napa kontigne, hein, gard bann dimoun lor ou leker. Non, okontrer, liber ou. Liber ou de ninport kisannla ki'nn ofans ou, ki'nn bles ou, ki'nn fer ou, ou'nn trouv ou fristre parski kifer ou finn et tronpe, hein, ou finn et, seki ou ti anvi fer, ou pa'nn resi fer, hein, tir tou seki bizin fer tire, o nom de Zezi, e les lonksion de Die manifeste. Les lapwisans de larezireksion de Zezi Kris manifeste dan ou leker. Alelouya. E komann ou lekor mintnan pou aksepte laparol de gerizon. Hein? E rapel lediab ki enn lennmi vinki, so plas li anba ou lipie, ou mars lor li mintnan. Ou tir vanzans kont ou, ou pa tir vanzans kont dimoun, me ou tir vanzans kont tou bann travay ki linn fer dan ou lavi, ki gard ou an otaz pandan mo pa kone konbien tan, hein? Me ou sorti, leve latet, pa marse latet bese, me lev ou latet. Regard lavenir avek asirans. E nou Bondie, li la. Li touzour prezan, touzour pre pou intervenir dan lavi de tou seki sers li. Alor, si zordi ou sers li de tou leker, ou abandonn oumem a li, pena okenn rezon pou res dan leta ki ou ete. Me bizin ena kiksoz traverse. E zordi, dir zordi se mo zour. E mo aksepte mo gerizon, mo aksepte mo delivrans, mo aksepte laparol de Die avek enn bon leker. Mo pa pou andirsi mo leker, mo pa pou viv avek enn leker ferme. Non, mo ouver mo leker a laparol de Die, a laprezans de Die, a lonksion de Die. Alelouya. E nou les sa larivier la. Labib dir nou koumsa, odedan de nou, hein, ena enn larivier, hein, ki koule de notre sein e ki pou jair ziska dan lavi eternel. Sa larivier ki lediab inn bouse avek tou seki nou mansione la. Debouse, ena enn debouse dan zot lavi se matin. Ena enn debouse. Pran ou mirak, pran ou mirak o nom de Zezi. Alelouya. Mersi Segner, mersi mon Die, alelouya. Papa Selest, dan le nom de Zezi-Kris de Nazaret, mo'nn koz to parol, Segner mon Die. Me twa, Sintespri, to ena lepouvwar pou koz dan leker sak personn, Segner mon Die. Nou pa kone konbien ena, me ena bann kikenn, Segner, ki dan lasoufrans. Ena bann kikenn ki pe viv dan traka, Segner mon Die, koumsi zot sa traka, bann traka finn vinn zot nouritir. Zot pe dormi, zot pe leve avek sa. Me twa, to apel tomem le Die de delivrans. To seli ki fini ekraz latet de tou nou bann lennmi, Segner mon Die. Nou osi otrefwa, Segner mon Die, nou'nn fer fas bann sitiasion. E mo'nn trouv twa, Segner mon Die, delivre mwa, Segner. Mo'nn trouv twa, Segner, tir mwa dan sa bann lafos de destriksion, Segner mon Die. E to'nn met mwa o larz. E se matin, Segner, to plan, Segner, li pou tou se, Segner mon Die, de to bann zanfan ki pe soufer, Segner mon Die, ki pe kriy ver twa, Segner mon Die, alelouya. Etann to lame pwisant, o Die. Etann to lame pwisant lor zot, o Die, alelouya. Montre zot, Segner, ouver zot lizie, Segner mon Die. Montre zot, Segner, ki zot napa tousel, kelkeswa bann sirkonstans, bann sitiasion, to avek zot, alelouya. To an zot e to pou manifeste tomem, alelouya. Akoz samem, se matin, mo pran lotorite kont tou bann lespri de stres ki fer bann dimoun viv dan lesklavaz, bann lespri ki gard zot dan tourman, ki gard zot avek enn latet fatige, parski to parol dir nou, nou bizin et sobre. Me sa bann kikenn la, Segner, zot pe marse avek enn latet fatige, Segner mon Die. Segner, to dir nou veye, afin, Segner mon Die, ki nou pa, Segner, donn lavantaz o diab la. Me ki sa bann kikenn la, Segner, dan zot bann moman de soufrans, Segner mon Die, zot tom dan bann febles. E se matin, Segner, to relev zot, Segner mon Die. Nou pran lotorite kont tou bann lespri fatig, bann latet fatige, bann kikenn ki dir zot nepli kone ki zot pou fer avek zot lavi. Nou pran lotorite kont twa, demon. Nou komann twa, to kit zot la mintnan mem, o nom de Zezi. O nom de Zezi-Kris de Nazaret, tou bann langwas, bann ne dan lagorz, bann ne dan zot lestoma, bann lafors ki pez lor zot, ki rod etouf zot, ki rod ekraz zot, ki etouf zot, ki fer zot mank respirasion, mintnan mem nou komann sa demon la sorti dan zot lestoma. Mintnan mem, demon, mo koz ar twa dan le nom de Zezi. To kit sa bann lestoma la. Tou sa bann pwa ki ena la, li et anleve lor zot zepol o nom de Zezi. O nom de Zezi, nou lie sa bann lespri serpan ki agir, karaba santa rababa weda. Lornte de lespri, bann lespri ki koz bann lourder, ki anpes zot reazir dapre laparol de Die, nou lie, nou sase o nom de Zezi Kris de Nazaret, kanamana sente de lespri di brida, lornte de bede shadababa we di brida, bann langwas, bann tristes, bann sagrin, bann kikenn ki pe viv dan bann douler di pase, o nom de Zezi, kot zot pase, kan zot repans zot pase, zot retom dan tristes, zot retom dan lasoufrans, dan bann douler. O nom de Zezi Kris, nou lie twa demon, parski Zezi Kris finn et apele om de douler, alelouya. Linn fini pran douler, soufrans nou bann ser, nou bann frer. O nom de Zezi Kris, twa to kit zot lemosion, to kit zot lafeksion, to kit zot volonte mintnan mem, o nom pwisan de Zezi Kris de Nazaret. Zezi Kris finn donn nou lotorite, inn donn nou pouvwar, inn donn nou pwisans, alelouya, pou mars lor tou sa bann serpan, bann skorpion. O nom de Zezi, linn dir nanye pa pou kapav nwir nou. O nom de Zezi, bann lespri serpan, bann lespri skorpion, kite lavi sa bann ser la, kite lavi sa bann frer la, o nom de Zezi Kris de Nazaret. Segner, nou plas devan twa bann kikenn, Segner mon Die, ki direkteman ou indirekteman finn santi zot ofanse, Segner. Ofanse, Segner, par bann aksion, par bann latitid, Segner, bann konportman lezot, par bann parol, karaba santa, raba di krey, di brente, de bede, sharababa weda, yakarababa, sikarababa we, di brente, de bede, skrey, to lonksion an se moman mem pe manifeste. To pwisans li alev, Segner. To lespri pe mouvwar, Segner mon Die, kanamana skrente, de bede, skreda. Bann blesir profon, Segner mon Die, ki fer bann, ki tir bann larm. O nom de Zezi Kris, gran Sintespri, to azir. E tou bann demon ki pe azir deryer sa bann blesir la, ki finn infekte lavi nou bann frer, nou bann ser, nou komann sa bann demon la large mintnan mem. Larg bann santiman, larg bann lemosion, o nom de Zezi Kris, larg bann afeksion, mintnan mem, mintnan mem, o nom de Zezi, tou bann rezistans o nivo bann volonte, mintnan mem, nou inpoz zot silans, o nom de Zezi Kris de Nazaret, alelouya. Alelouya, tou bann mank de pardon, bann kikenn ki'nn deside pou pa pardone. Segner, par noumem, nou pa kapav pardonn personn. Me kan nou kont lor twa, Segner, kiksoz bizin arive. E sa bann personn la, Segner mon Die, kelkeswa, Segner mon Die, bann sitiasion ki'nn ariv zot, ki zot trouv zot napa kapav pardone, Segner mon Die, me an to nom zot kapav. An to nom zot kapav, Segner mon Die. Nou liber lonksion de pardon. Nou liber lespri de pardon. Touse, Sintespri, touse, Sintespri. Alelouya. Alelouya. Nou detas zot lam avek sa bann personn la, avek ki, Segner mon Die, zot trouv zot, Segner mon Die, atase o nom de Zezi par bann mank de pardon. O nom de Zezi, nou detas sa bann lam la mintnan mem. Nou lie bann lespri deryer sa bann ofans la. O nom de Zezi Kris de Nazaret, e par le san de Zezi Kris, nou lav bann panse, nou lav bann rezonnman, bann santiman, bann lemosion, bann lafeksion, bann volonte, bann dezir. Alelouya. O rabasika rababa we, liberasion, liberasion par le Sintespri. Afin, Segner mon Die, ki nou bann ser, nou bann frer, Segner mon Die, o zot kapav gard to parol, Segner, dan pli profon de zot leker. Rapel a zot memwar, rapel a zot souvenir, Segner, bann bon moman ki zot pase dan to prezans, seki finn abandone akoz bann sitiasion, akoz bann dezespwar. Rapel zot, Segner, rapel zot bann mirak ki to'nn fer dan zot lavi, Segner. Rapel zot, Segner mon Die, bann revelasion ki to'nn donn zot, Segner mon Die, gloire à toi. O Sintespri de Die, manifeste-toi, manifeste-toi, Sintespri, alelouya. To lonksion, Segner, tous sakenn. Ladistans, li napa konte, Segner mon Die. To tous zot, Segner mon Die, la kot zot ete, osi nonbre ki zot ete, Segner mon Die, alelouya. Alelouya, gloire à toi, Seigneur, l'onction de Dieu, l'onction de Dieu manifestée. Manifeste-toi, manifeste-toi, Seigneur. To parol dir nou, lonksion li detrir bann zoug, lonksion li anlev bann fardo, e li amenn, Seigneur, to bann bienneme, Seigneur, dans le repos, Seigneur. Oh, dans le repos, Seigneur mon Dieu, gloire à toi. Oh, le Seigneur mon Dieu, oh, le contraire de l'agitation, c'est le repos, Seigneur. Oh, ki to repo, Seigneur mon Dieu, li manifeste, Seigneur. To tousel kapav kapav amenn sa bann personn la dan le repo, Segner mon Die, gloire à toi. Kouma to parol dir nou dan Som 23, tu nous fais reposer dans des verts pâturages. Tou bann sesres ki ena dan lavi, Segner, sa bann personn la, nou pran lotorite mintnan mem. Mintnan mem, o nom de Zezi, lespri sesres, to kit zot lavi de priyer mintnan mem. To kit zot konsekrasion mintnan mem. O nom de Jésus-Christ de Nazareth, twa demon ki elwagn zot de la lecture même de la parole de Dieu, ki anpes zot lir, ki anpes zot medit la parole de Dieu, nou pran lotorite kont sa bann lespri la, nou sase o nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alelouya. Alelouya, gloire à toi, Saint-Esprit. Gloire à toi pour la délivrance to pe aporte, Segner mon Die, dan lavi de sak personn ki pe bizin to led. Alelouya. Mersi de seki se twa nou led, se twa nou avoka. Alelouya. Se twa ki pran koz sa bann personn la an me, Segner mon Die, gloire à toi. Avek twa se lavi, Segner. Avek twa se lape, se lazwa, Segner mon Die. Enn lavi ki al de gloire en gloire, de victoire en victoire. Alelouya. Mintnan mem to prezans li la, Segner. Oh, la présence de Dieu, la présence de Dieu ranpli zot lavi. Oh, to prezans ki dan zot, Segner mon Die, manifeste-toi. Manifeste-toi, Segner. Sa pwisans ki ena dan zot lespri la, Segner, manifeste, Segner. E redonn zot gou a lavi, Segner. Redonn zot gou a lavi. Alelouya. To'nn apel zot pou viv, Segner, pou viv, Segner, viv dan to prezans, viv par to lonksion, viv par lapwisans, Segner, ki ena, ki to'nn met dan zot, Segner mon Die. E kot la to lespri, Segner, mintnan, se to lespri ki dominn lor zot lam, Segner, e dominn lor zot lekor, Segner mon Die, gloire à toi. E nou komann bann lekor se matin pou aksepte laparol de gerizon, parski to'nn dir, to parol, Segner, se lasante pou nou lekor, Segner mon Die. Mo pran lotorite kont tou bann lespri de maladi, d'infirmite, bann soufrans dan bann lekor, dan bann lezo, lamwel, bann zwintir. Mo komann sa bann demon la, larg bann zwintir, larg bann ner, larg bann lavenn, larg sirkilasion disan, mintnan mem, o nom de Jésus-Christ de Nazareth. Par to disan, Segner, to pirifie zot lam. Par to disan, Segner, to pirifie zot lekor, Segner mon Die, alelouya. To pirifie zot disan, Segner mon Die, gloire à toi. Parski nou manz lekor e nou bwar lesan e nou ena lavi. Mo konfes lavi, Segner, lavi, Segner, se devlopman, Segner. Nou ena lavi de Die, alelouya. Lavi de Die, alelouya. Li detrir tou bann tras lamor. Li detrir tou bann tras de defet. Li detrir, Segner, to detrir, Segner, par to lavi, Segner mon Die, tou seki ti ena dan bann lam, Segner mon Die. E mintnan, Segner, zot lam nepli sek, zot lam nepli malad sou ninport ki linflians demoniak, Segner, me zot nam li kouma enn zardin aroze, Segner. Oh, Segner, to lafwa, lafwa pe et ranime, Segner mon Die. Lazwa pe et ranime, Segner mon Die. Lezel, lapasians, laperseverans, Segner mon Die. Zot nepli trouv kouma zot ti pe trouve avan, Segner, parski to pe pirifie zot lizie, Segner. To pirifie zot lizie, Segner. Zot trouv mirak, Segner. Zot trouv lagrander de Die. Zot trouv lapwisans, Segner, ki degaze deryer sak parol, Segner, ki zot tande, Segner. Zot zorey li pirifie, sanktifie, sirkonsi, o Die, alelouya. Zot nepli tann laparol kouma tann laparol d'enn om, me zot tann laparol, zot ekoute, Segner. Zot atantif a to lavwa, Segner mon Die, alelouya. Alelouya, gloire à toi, Segner mon Die. E zot pe port boukou de frwi, Segner mon Die. E to nom pe glorifie, alelouya. Nou loue twa, Segner, nou loue twa, Segner. Nou dir twa mersi, Segner, pou, Segner, alelouya, to larivier, Segner mon Die, ki pe anvayir zot lavi, Segner. To larivier, Segner mon Die, alelouya. Oh, lonksion de Die, li penetre, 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 Saint-Esprit, penetre, agir, Segner. To mouvwar, Segner, to soufle, Segner, soufle, Segner, soufle ton souffle de vie, Segner, alelouya. Oh, parey kouma to ti soufle dan le narinn d'Adan, Segner. To soufle, Segner mon Die, dan zot lemosion. To soufle dan zot lafeksion, Segner, dan zot volonte, zot bann dezir, zot panse pirifie, Segner, zot konsians netwaye, Segner mon Die, par le sang de Jésus. E nou loue twa pou to lavi, Segner. Lavi, Segner, lavi, se devlopman, devlopman, devlopman. Oh, par le Saint-Esprit, devlopman, Segner, par la parole de Dieu ki pe gagn plas pou azir. Alelouya. Nou loue twa, Segner. Nou donn twa glwar, Segner mon Die. Mo rekomann twa, Segner, to pep, Segner mon Die, to bann bienneme, Segner mon Die. Alelouya. Mersi de seki to anvway to parol, to parol li kour a tout vites, to parol li geri, Segner mon Die, li geri ziska mo extrem. Alelouya. Mersi pou lonksion de gerizon, Segner. Mersi pou le don de mirak ki opere, Segner mon Die. Mersi pou le don de lafwa, Segner mon Die. Kot mintnan mem, ena bann kikenn ki pe sezi zot mirak. Alelouya. Alelouya. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Jésus. Tou loner, tou laglwar, li pou twa tousel. Mersi, Saint-Esprit, parski ansam, nou'nn fer enn gran travay, Segner, se matin. Alelouya. Alelouya. E to pe glorifie le nom de Jésus. Nou pa la pou vinn popiler, me Zezi, to bizin vinn popiler dan lavi de tou se, Segner mon Die, oh, ki pran plezir, Segner, pou ekout to parol, Segner mon Die, e ki met to parol an pratik, Segner mon Die. Nou loue twa, Segner, parski to le glorifie tomem, Segner, dan lavi de sakenn dantre nou, oh Die. Mersi, Papa. Mersi, Zezi, pou se moman beni. Alelouya. Alelouya. À toi seul la gloire, à toi seul l'honneur, au nom de Jésus. Merci, Seigneur. Amen. Amen. Mersi de seki zot finn pran letan pou ekout mwa e zot ekout laparol de Die atraver de mwa. E au revoir et à bientôt. Au revoir et à bientôt. Passez une très bonne semaine au nom de Jésus. Amen.